mare che parla, mare che corre, coppa nella sabbia, tiene paura mare che pensa, che la poesia va andata con l'aria, che passa poco ora mare che arriva, lontana, ha delle carezze da bracci e ti fanno sentire più forte mare che guarda, mare che pensa, mare con il sole, che scarsa con l'aria vogliono rendere un profumo in intimità che arriva senza pensare, vendendo l'anima con un sentimento chiamato amore